Эфирге сақасыр информационный берені көрегөт студияға Оксана Устинова Лалибин Бучаска. Бүгін республика сударыстығындағын күні. Чурапчылық тақтыры бұ күні бір дөйділі ақтыра сақы чулу ола Иван Венікуров әдібінігер сібекке жөрбетін ұрын білет әділер. Оттын Илдірхан үйе білу тәғалицы интернат саңы корпуға арылытын үйрілі ақтыр әхнегер күтінна. Бүгін республика сударыстығын нағын күні. Түхінші 900-тоғын ғуансыл балаған ең сүрбі әттес күнігер Саха Асысыр 12 сыңырыла хүрдікі сәбеті Саха республикатын суверендетін туғынан декларацияналы мұта. Докумон республика саңа түріт соқуынын оңыруға федеративны сөбіліңі түхәрсеге түхі күз бол бұта. Бүгін Брахниктағы өрігөй тәрәхін бары муниципалны тәрілігі ұтылар. Шүрейдік байылығыртып ұлымдыңдар дейін ұлған жағылылдан тұрар ұлығыны, бейбе әуіт, менен үтінсен тұрар ұт. Екен әмоллағына сұғыяк бұғыртын бейге республика насталық ұздарысты бұғыртынан бейбе тұқ бар бұл аспытын, ұрғымытын, қайда жағын ұқтағыптын бейбе әліптер ұлы өттен. Саха республикатор улахан брабылан бе бюджет пытканган бе бу рыночной экономика кире битигар олуп болбу деген ону тоголон белите кынада. Онно Михайлов Емеш ролу олус улахан. Республика сударыстыбын нахын күнін белетер тирэхэннер бүгін күн устата бараллар. Билген кин куаратар Жаникидзе болу сатыттан Павел Никифоров холбонор, Павел өтө күнінен бучаска тоо хитнер илахны. Оксана Дорова, бо хара сакседа тан сагаланка дидже кусега себе курута дохта тюе кен терени ахтек барда холобра бүгүн ойун варжинки заболуса тека ойун уске паметникар уони кенар частан республика салалта да государственный деятельдера общественные мустанаты махталларын билдирен себе курдулар. Манна санатын әдәр боллаққа болатын есен сайынғызға бәді тұқтығанды бұл қосындарсың іспілі сөрді ұлықан ұрғаллақ кейкіне түнінші 905 жылларға Саха республиканың провинциясының бір маңнайғы бір сідәділі боллаға. Денгенден бұл қосындарсыңыз бар бұл ұтығыр мет ұспы сөйткен қылағаты кендерін литература бұтын дәтіріттен бұ Әлбәк қылатын келдер бекке, оны барытын үчуаттан тұрынлар бүгін манына де ойынызға памәті көріні сібекке ұрдылар. Ол кәнне республикамыз салалтата де 14 сағастырын туал бұт оғыларға Владимир Соғылатов жолан басыңа паспортлары тұттарды. Еріле әқтерәйім болла. Әйті бір әме білетіген ақиқасы 10 тон. Білген болғаны бұл де концерт, дұрот күйлей болу тұра дей қасып. Туймады государственный вокалды ансамблы тақсан бәйтін үріетін нұруқы тұғат ардан кебісті бұл кәнеттен болғаны. Екі часы ағыта бұл тәриәтшілер тәлдерінен доғырдығу ұғуқай дейін болуқта. Бұл оржинекетзі болысы дігір. Білген көрдіғы Джон Син Мұштан үрер. Бағаты концерт көрі тұрылар. Маңыдағы тансанаттаққа бұл үрін ровны батчаларға Айсен Николаев ұғуқайға Илберхан болан тақытсан ұғай дауытын өйдебет. Оксана, әдемін қылғаз әйтінейім келдік. Павел Игитнеринген мақтана бұн, саната бұн, студияны күтті бұға себәсікі бігі корреспондент Павел Никифоров тақсағыратта. Отын үйрілің күн черчетінен жақұсқайға Максим Аммосов памыты негірі месібекке жүрбетін ұрдылар, сақын ұрутын чулуң ола. Түгінші тоғыз сүй сүрбе 2 сыл Мосовстары ұйгар Эсейдер Барахавы оны бұлатын ойынұсқай күтті сақа асысыр түріттен әргер сүнкен қылатын келерді. Чағылқай Максим Аммосов нам қатыргар күн сүрін көрін олығын барытын ұрутын тұғырына бұта. Киргизияны Қазақстаны тағарылақты қалай бұта. Бүгінгі жұры түгенге Бравутылсы бірсәтін бастық ұлбиячы Алексей Стручков, үлтімен депутаттыра, университет преподавателері ұсты жоңдыра нам ұлығын делегацията мұғындылар. Әттінің бары білерге күрдіп бігі республика әдетігер қылатын келдері біт, онына республика ұдарысынан боларғар Максим Кирович мұғап келдері біт қылаты мұңыра қоқ. Әттінің білерге күрдіп күсті түгінші тауысы сүйбек әліққа кені инициативатынан бігі қақа автономия Советский Социалистический Республика күрдіп автономия ұлбып біт. Үрбі веселға бұл Максим Кирович әтетінен бігі
хакабыт сиригер научный комплектный экспедиция хагаланын итылыбыта онна бу экспедиция түмүнен беге республика вот беге регионмит экономикатын хайдыта беге сакабыт сиригер промышленнес бар болбута бу барта кеникилер бик кылата оннато неге билерге курду бу хакаре хергер болбакка Казахстанга Кыргызстанга Максим Кирович үлелен эми бетин кылатын бу дойдулар социальный экономический хадилар киллер кылата эми мурау Сударствовал на стереотипный тигр Джохун Клатенкиллер Битбедюнг, сударствовал на политический деятель Степан Аржаков, Сырдык Мессионе Барон Сатастан Кутулан, Уетителинне. Олкурдук Джокускай Г. Эрге Кора территория Тагарбар, Аржаков Улуса Тагар, Бюгин Паматаник Сквери, Бюрюлях Тагаридлер. Билеты Хургера Ики Ангар Метри Эйдебинюгю, скульптор, архитектор, кафедра Тандацена, Афанасий Романов, Ики Чошен Ордо. Сквер Паматаник Долгутулах Тагарига, Бюгин Билютен Бирдуй Лахтера, Ильтумен Депутатра, Степан Аржаков, Косеня Юлия Усик, Олынан, Александр Дынкелле. Степан Аржаков, дигнях тохате, коммунистате. Коммунист, поэтому именно манык коммунистической тугу облаган кеддеду. Пулашкалах, кыгыл солустах, маузелдах, он кенин чекистаде. Поэтому манык тагастах, он республиканы олохтабатте. Онтон үйнер сылсетенне 10 күнігер Степан Аржаков түрәбіті сүйіз сүрбе сылатолар. Кене саха сирен үлелән еділләтчілерін бір аптырын туғынан декларация автордырытын бейдестері 1932-37 сылларға сир наркомынан үлеләбіті. Аржаков үлетін самай солталаға ден экономика, культура, социальны әйгені атын саңы тахамға тахарбыты болар. Бүгін сударыстывыннас күнін етінен ғылучылақ кеге бірді үділақтыра білуілер Степан Аржаков атын үйтіе тылынан ақтан сананы. Отын республика сударыстывының күне чурапчылық тоқтырғыр кенелер бір дүйді лақтыра. Сахачылу ола, Народ комиссариятын сөбетін бірісі дәтілі, ұсысыры сағана кейін толырыр комитет саға сіринаға бірісі бітілі. Иван Венакуров өйдебінігер сөбекке жүрбетін ұруттан сағаланна. Иван Венакуров дүйдіға өріқтәйін промышленнес экономика сайдаргаруна таз дүйділіргітті сөбәхі лоқтурға сүнкен ролла. Кені көмөтінен көмістәх алдан Хабаровскай крайға бірілі бәкке саға сірігер қалбыта. Кені дүкатын бейгі өйеті дектәк біт, әдір үтчәт дауылын, қыжас көлінің дауылын, бейі сақалар болан тұрамыд, бәйбет инне бітін көріне өктәк біт, бастадан тұрам бәйбә дауылын тұрдың өктәк біт, онна иннекі бітте ке күстәкті кәрілі әқтік Оно саха ден улахан эпетнес семейли бепик кына бей сахалар бейбитин көдөрүк тахпит. Бүгүн Илдар Ханайсы Николаев республиканы салаяр эпеттяк солотугар килбите лоб курдук бир сыла. Бүгүн бу күн сорунам аллан атынан опера балет театрга үрүлях сир томытылан саха сире аныгы олох тетимин кытта теңек төнергер үгү сүлө барда. Билген республика дойду сайдылах регионнарын кытта эгил тегил хардыдыр болла эннеки кескиллях тускуллара Олог бары салатыгыр чөпчуланна. Ол жоғын солталақ бұпростар бұғарылындылар. Итінтен сороғы федеральный бұлас өй бүлінен олыққа керер. Онтын бәғаға телевидение онына радио каналларыгар социальный сетімдерге тақсыбыт Айса Николаевтың ағаға скепсет дейкемегер. Елдар хан олог бары егетін тариян саха сірін стратегическай сайдыдыгар тұхайын сынатын үлігініне ұйытыларға қойдады. Кепсети 3 час 7 минута салғанан 500-тен тақса еті керді. Ол егер нәхіленне олоғын ұйғытын тұпсарыға сығыннан Джон Сергей Дохотын үрдетеге бары условия тірілек тәхтен Айсен Николаевты хоғылады. Бұйыл аспыт сыллағы арыжадайы бір бұрғын атчабыд, әті тахымы өсі күтчатыр сұрып тұрар. Оноғы Джон қатчы өлірірқыға тірілек тәх. Бұпроғы ұрыты кәнеттен Илдар хан нәхіленне Дохотын үрдетір неманы тобыларға бұрабытылыстыға жағал береға. Онтан бүгін Илдар хан үйе білуетеға лицей интернат саңа корпуға арылытын үйірілі күнігер кітінна. Саңа тұту үз мәндеменнәғ, сүйіз местеліғ үйірінәтшілер олар-олар-олар-олар сайдаларғар бары условиеттер үлібет. Кен кон қостор, медпун, остолы бой бар. Білген Михаил Алексеев атынан физико-техническай хайыз қалақ лицей интернатқа 500 чекаға үйірінер. Кенелер технической предметтерге спорқадағаны сетегелері әлбі құнуға бұ қаттан қанаттамыд выпускниктар құлабур болалар. Айса Николаев бұ үйе әбірутаға гимназияны күхіл көмісмет әліне бітірбіді. Елдар хан өрінәтшілерге ұчуталарға өсі үрдік сетегелері бағаран тұран лицей тағығар масалотты.
Лицей-интернат саңа джейтін арие кенне Ильдархан сударыстывынна хатырыттеспит Исидар Барахов сырдыгой дебінюгер сібекке жүрбет нұрда. Манытағынан юэхэ білюкенігер өсі бір өрілі ақтүгенінен таңара джейтін арылыда болла. Білікіні көрсі экономика министрі Майя Данилова, оны инновация министрін маңнайғы солбуячы Николай Гришаев, әлбәх өңінің ұрар кейін үләхетін оролығыр қолынан көрділер. Майя Данилова 14 састырын толғыл граждандартан паспарлар сайбылыңыны тұтта, ота Николай Гришаев ұдарыстывыны өңі порталығыр жону регистрациялады. Акция нәхіленіне оны сударыстывыны білас органыра қардарыта сетімнәқ болалырғыр тұғыланына. Майя Андреевна холобра бу эдер ичакка ханга паспортларга Россия гражданларга көмөңөрдө холобра бу 14 астрын толбут оголорго паспортга заявленияларга көмөлөштү. Николай Викторович Гришаев бу холобра өңөнү электронный формага оңорорго доступ онноларга көмөлөштү. Бу нучылы такка подтверждение учетной записи ИСИА деген госуслугам деген көмөлөштү. Атын сонунтан, министр жылабы яонюка илақтарын ата бүгін білдеға. Бастың аты ыларген 110 кехеттіхек түхіме қазбыт. Кенлерден талылыбыттар Россия онына анды үйді бастың үйраған кахаларгар путевкалықтыра. Оны тенге республика кадрын резервігер керектіра. Бүгін яонюка тылақтыра, правительство бірәседәтілі тұрур бұтсырудан тұлыр оқтыра, олы бетер республика 2-тінші бейхен сылға қайдақ олықтақ, жақтақ болуқтан тұбылықтыра. Бүгін қамандалар фарсайт сессия форматын үлілілер, күттачылар правительство членерін күтті креативный экономикаға сығыран артика сайдыдығар экологияға, онына социальный әйгеға анығы технологиялары тұттутуғынан проекторын ұруқтыра. Бастың проектор министр 2.0-ден акселерационный программаға керектіра. Бұйыз күні бі дағылықын тұға асы бұд, оныны. Тоқ әдетір тоқ именно атын жонуры кытты кепсеттер атын жонуры кытта кайдык мен ханны кара онюга тугура бар буты бар хайр буты бар кепсеттер улахан опыт алдым республика бут оту талынан кайдык боларын энди куйду алар бут ол токуйдан мыран манны кына кахеп блин манны лелек кахеп ден доктор тарыхта бут именно сонун мутен не көрсө кадери